Nu wa hpung masha ni yawng, Karai Kasang a bau sin ai chyeju kata hta ngwipyaw nga u ga. Karai Kasang jaw ya ai chyeju ahkaw ahkang hte dai ni kalang mi bai, KBC Muna Online TV mungga lamang hta e, Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jaw na matu ahkying aten bai lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni anhte n-gun la na matu, anhte hpe hkang shating ya ai wa hte rau bai gaw gap ga, ngu na ga baw jaw da ai. Ndai ga baw hta, Ga Shagawp laika daw kaba 3 daw kaji 5 kaw na 6, Esaia laika daw kaba 55 daw kaji 7 kaw na 9, Mahte daw kaba 7 daw kaji 24 ni hta e anhte npawt la let, mungga ndai hpe anhte n-gun jawm la ga, ngu na ga saw lajin ai hku re. 2022 ning KBC a ga baw rai nga ai, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai hte maren, dai ni na anhte a mungdan mabyin masa ni hpe e anhte bai yu re shaloi, lam shagu hpe bai gaw gap la ra ai aten rai nga ai hpe mung mu lu ai. Mungdan mayak a majaw, hkrat sum machyi mat ai lam, hten run hten za mat ai lam ni, anhte a myi hte mu lu ai mung, myi hte n mu lu ai mung, grai law mat wa nga ai. Wenyi makam lam, hpaji lam, shani shagu na nga pra sak hkrung lam, arawn alai myit masa lam shagu hten run mat wa ai. Karai Kasang gaw galoi mung bai gaw gap ai wa rai nga ai hte maren, anhte a hten run hten za mat wa ai lam ni mahkra hta gaw gap na matu n-gun atsam mung, bai gaw gap na matu mung, shi anhte hpe ra sharawng nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta anhte a sak hkrung lam hpe bai gaw gap na matu, ndai mungga ga baw hpe anhte n-gun jawm la na matu lata da ai lam re. Chyum laika kaw na makam share kaji kawa ni a lam ni hpe e anhte yu ai re shaloi, Karai Kasang sharai shating ya ai shingnyit kata hta hkawm sa nna, Karai Kasang awng sharawng ai lam ni hpe e shanhte hkam la lu ai hpe mu lu ai. Noa, Abraham, Mawshe, Yawsep, Dawi ni a lam ni hpe anhte yu ai re shaloi, Karai Kasang a lam shating ya ai hpe hkam la nna, yak hkak kyin dut ai lam ni, sum machyi ai lam ni hpe lai di awng dang nna, shanhte a sak hkrung lam hpe e Karai Kasang hta e gaw gap ai hpe mu lu ai. Dai ni anhte mung, anhte a lam mahkra chye ai wa hte rau, ningnan bai gaw gap ra nga ga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 3, daw kaji 5 kaw na 6 hpe e anhte hti yu re shaloi, na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u, na a chye chyang ai nyan hta hkum shamyit shanat nga u, lam shagu hta shi hpe adum nga u, shing rai yang, shi na a lam shating na ra ai. Ndai chyum ga hta e anhte n-gun la na re shaloi, nambat langai hta, daw kaji 5 kaw tsun da hte maren, na a myit masin mahkra hte shi hpe kamhpa nga u, ngu na anhte n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang hpe kamsham ai lam gaw, aten byin da masa ni hta hkan nna galai shai chye nga ai. Kalang lang tinang a sak hkrung lam hta grai hkra machyi wa ai, sum machyi wa ai, zawn rai hkra, kyin dut hkrum ai aten ni hta, anhte a makam masham ni gara hku byin nga ai, ngu ai hpe anhte bai myit yu mai nga ai. Mai kaja lam lu la ai aten ni hta chyeju shakawn ai rai timung, kaja wa ru yak jam jau ai aten ni hta anhte shakawn lu nga ga ai kun? Tinang ra ai lam hte mala la, nhtan shai mat ai aten ni hta, anhte a myit masa ni gara hku rai nga ai kun, ngu ai hpe anhte ni myit yu ra nga ga ai. Chyum laika hta e, Yoba a lam hpe anhte yu ai re shaloi, Yoba gaw shi a machyi ai lam hta myit htum hkra byin mat ai rai timung, Karai Kasang hpe mara raw na ga naw tsun shanang nga na, nga na, Yoba daw kaba 13, daw kaji 15 hta mu lu ai. Kalang lang na mabyin masa ni gaw anhte a myit hte n chye na lu ai. Yoba a lam hpe yu yang mung, shi hte Karai Kasang a lapran shut hpyit tawt lai ai lam hpa mung n nga ai. Karai Kasang mung shi hpe mu mada da ai lam hkrak taw nga ai. Rai timung, Satan wa shang chyinglau na ahkang hpe hpa majaw jaw ai kun, ngu na anhte myit yu shara rai nga ai. Ndai lam ni hpe anhte chye na yak la ai zawn nga ai rai timung, Yoba gaw Karai Kasang a lata na mai kaja ai hpe hkam la ai zawn, n kaja ai hpe mung hkam la mai nga ai, nga na tsun nga ai. Dai lam gaw, Karai Kasang hta shi myit masin mahkra hte kamsham nga ai lam rai nga ai, ngu na sharin la lu ai. Nambat lahkawng hta, na a chye chyang ai lam hta hkum shamyet shanat nga u, nga na tsun ai. Dai ni mungkan ga gaw chye chyang kunghpan ai lam grai rawt jat galu kaba wa ai mungkan rai taw nga sai re. Ndai ten hta, ndai chyum daw gaw, n-gun n rawng ai ni, matsan mayan re ai ni, atsam hpa n rawng ai ni a matu ka da ai sha rai nga ai kun? Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni hpe majan pru wa yang mung, bawng dung nga ai ten ni hta mung, awng dang wa ai ten ni hta mung, mungdan n lu na bu htawt, gaw htawt gaw rawt rai hkawm nga ai ten ni hta rai timung, gara hku galaw na, kaning rai na, asak hkrung nga pra na, ngu ai hpe galoi mung hkang shading ya nga ai, ngu hpe anhte Chyum laika hku na mu lu ai. Shinggyim masha gaw tinang a feeling hta mahta na asak grai chye hkrung ai ni rai nga ai. Ndai lam hpe anhte Chyum laika na Shawlu a lam hpe yu nna sharin la mai nga ai. Shawlu hkawhkam hpe Israela amyu sha ni a matu hkawhkam dang ya rai timung, shi gaw Karai Kasang ra ai lam, Karai Kasang a hkang ai kata kaw n re sha, tinang sawn nawn ai, tinang shadu la ai, tinang hkam la ai kata kaw shi magam bungli grai galaw mat wa hpe mu lu ai. Grau na gaw ndai Samuela garai n du shi yang, Samuela hpe n la ai sha wan nat hkungga nawng jau ai, ngu ai lam, 1 Samuela daw kaba 13 daw kaji 9 hta rawng ai. Bai na, tinang myit machyu nna, majan gasat sa yang, lusha n sha na, kadai mung n sha hkra, ngu na dagam ga hpe tsun ai, 1 Samuela daw kaba 14 daw kaji 24 hta. Ndai lam ni a majaw dai shani hta shanhte majan sum ai lam ni, mungchying sha ni, shi a hpyen ma ni grai pu ba mat ai lam ni hpe mu lu ai. Bai na, n-gun ja ai, n-den ja ai masha ni hpe shi a hpyen amu magam bungli gun na matu, hkrup mahkrup shi lata san tawn da ai, ngu ai lam hpe, 1 Samuela daw kaba 15 daw kaji 9, daw kaji 15 ni hta e tsun da nga ai. Ndai zawn rai na, tinang a myit shadang, tinang chye ai chyang ai lam hpe e shi shamyet nna magam bungli galaw ai majaw, hpang jahtum hta shi gaw hkawhkam aya kaw na bai jahkrat kau ai hkrum ai hpe e, anhte Chyum laika kaw mu lu ai hku re. Dai re majaw, dai ni anhte a chye chyang ai lam gaw n hpring tsup ai hpe anhte myit dum ra ga ai. Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte n dang hkawn hkrang lu ai majaw, anhte a lam mahkra hpe chye ai Karai Kasang a lata hta anhte ap da asak hkrung ai lam hpe e anhte galaw ra nga ga ai. Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte kamsham nga ai ni a sak hkrung lam hta rai dum na, chye dum na, jaw dum na, kung dum na lam n nga ai, myit shagrit ai hte Karai Kasang hpang de sit shang nga ai lam she rai nga ai, ngu hpe sharin la ra nga ga ai. Nambat masum hta, lam shagu hta shi hpe dum mu, nga ai. Yoba gaw, hkam kaja ra n rawng ai ten hta mung, Karai Kasang hpe tam ai wa rai nga ai. Shi chyu sha Karai Kasang hte mahku mara rai na matu n re ai sha, shi a kashu kasha ni, nta masha ni, mahkra hpe mung, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam n byin hkra, shi woi galaw ai lam hpe mung mu lu ai. Karai Kasang hte nhtan shai ai kasha ni tai na hpe shi tsang ai. Karai Kasang a mara raw dat ya na, Karai Kasang hkap la ya na matu galoi mung tam ai wa re, ngu ai lam hpe e mu lu nga ai. Lam shagu hta shi hpe dum mu, nga ai lam gaw, kaning re ai ten hta tim Karai Kasang ra ai lam hpa rai nga ai, ngu ai hpe galoi mung myit mang sak hkrung na matu rai nga ai. Anhte a lam mahkra hpe chye ya ai Madu gaw, lam shagu hta na anhte hpe makawp maga nga ai, ngu hpe ndai Yoba a mabyin hta na mung anhte grai sharin la mai nga ai hku re. Yoba gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham ai, shi a makam hta e Karai Kasang n sen na lam hpa mung n nga ai. Satan wa a lata hta e Yoba hpe ap ai re shaloi, shawng na lang hta Satan hpe tsun ai gaw, shi lu malu mahkra na a lata hta re nga ai, shi hkum hpe sha hkum hkra u, nga na tsun ai. Ndai lam hpe yu yang, Karai Kasang gaw shi a masha wa hpe Satan wa a lata hta mahkra ap kau ai, jaw kau ai lam n re ngu lam dan leng nga ai. Dai hte maren, numdaw lahkawng hta mung, Satan wa hpe shi na a lata hta rai nga ai, shi a asak hpe sha shalawt da u, nga na tsun ai. Ndai lam ni hpe yu yang, langai hkrai a lam hpe chye ai Karai Kasang gaw, shi a masha hpe Satan wa a lata hta pagawn para ap kau ai lam n re hpe anhte dum nga ga. Hpa byin hkrum hkra ai rai tim, Karai Kasang gaw, Karai Kasang hta e masing naw nga nga ai. Dai masing gaw anhte a matu kaja dik ai lam re ngu ai hpe anhte kamsham nga ga. Hkrat sum machyi ai, grai hkrum hkra wa ai ten hta, anhte a lam htum mat sai, Karai Kasang anhte hpe kau da sai, ngu na anhte galoi mung n mai myit dai. Karai Kasang anhte hte rau re, shi hta masing naw nga nga ai ngu hpe anhte myit dum let, shi hte rau asak hkrung na lam rai nga ai. Nambat mali hku nna gaw, Yehowa hpang de kayin wa u. Myihtoi Isaya laika daw kaba 55 daw kaji 7 hta tsun ai chyum ga hku nna, ndai mungga hpe anhte n-gun la ga. Karai Kasang gaw anhte a gawng kya ai lam, ra rawng ai lam, ra kadawn ai lam mahkra hpe chye ai Karai re ai. Nang, ngai, anhte yawng hpe re hte maren chye ai wa, hkap la ai wa mung rai nga ai sha n-ga na, shi a masha hpe galoi mung maga la ai wa, shi hpang de nhtang wa na matu galoi mung la nga ai wa rai nga ai hpe, Chyum laika gaw tsun nga ai. Shi anhte hpe galoi mung myit dum ya nga ai majaw, shi a n-gun ja ai lata lahpum npu de myit shagrit let shang na lam hpe, Petru a shagun ai laika 1 daw kaba 5 daw kaji 6 hta mung tsun da nga sai. Dai hte maren, Isaya daw kaba 55 daw kaji 7 hta mung, tara nlang ai amu, tawt lai ai lam yawng kau da nna, Karai Kasang hpang de kayin wa ai rai yang, yubak hpe htum hkra raw dat kau ya nna hkap la na lam tsun da nga ai. Dai majaw, tinang hkrai lawt lu hkra n galaw lu mat ai yubak mara gyit hkang da hkrum ai kaw nna mung, anhte hpe hkye shalawt na matu, shi a ga sadi hte maren, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe shangun dat ya ai lam rai nga ai. Karai Kasang hpang de kayin wa ai ngu ai lam gaw, shi hkang shading ya nga ai lam hpe hkam la ai lam, tara nlang ai amu ni mahkra hpe tara malang hkra bai galaw ai lam rai nga ai, ngu na sharin la lu ai. Anhte a sak hkrung lam hta tara rap ra ai lam hpe ra sharawng ai ni sha n re, tinang nan tara rap ra ai ni tai na matu Karai Kasang ra sharawng nga ai. Kang hta sha ai Zake gaw Madu Yesu hte hkrum ai re shaloi, shi galaw shut mat wa ai lam, galaw lai wa ai, tawt lai ai amu mahkra hpe shi kalang ta bai myit dum ai, yin la ai, dai hta sha n-ga, sharai kau ai hpe mu lu ai. Dai hte maren, Yaku a hkahtung hta Yesu hte hkrum ai Samari num kasha, Yesu a lagaw nhpang de sit sa wa ai, yubak lu ai num kasha, wudang ntsa kaw jen da hkrum ai damya ni, ndai ni mahkra hpe mung Madu Yesu hkap la nna, shanhte mung Karai Kasang a sali hkam la na ging dan ai ni rai nga ai, ngu ai lam hpe shadan shadawng ya sai. Shani shagu na anhte a sak hkrung lam hta hkang shading ya ai wa nga nga ai hpe dum nga ai rai yang, sak hkrung lam a matu n-gun atsam rai nga ai. Anhte hpe galoi mung yu nga ai wa nga nga ai hpe dum chye nga yang, yubak mara hpe mung anhte koi kau lu na rai nga ai. Kaning re ai mabyin masa kata hta rai timung, shi anhte hpe bai gaw sharawt la na, sharai ya mayu ai Karai re hpe e anhte myit dum ra nga ga ai. Isaya daw kaba 55, daw kaji 8 hte 9 hta, kaning rai nme law, ngai myit mang ai hku, nanhte myit mang ai hku n rai, nanhte a lam ni, nye a lam ni zawn n rai, nga nna Yehowa tsun ai. Sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai hte maren, nye a lam ni, nanhte a lam ni hta, ngai myit mang ai hku, nanhte myit mang ai hta grau tsaw nga ai, nga nna tsun da nga ai. Tinang a lam hpe pyi anhte htum hkra, dan dan leng leng chye ai ni, myit sawn lu ai ni n rai ga ai. Dai re majaw, anhte a lam mahkra hpe myit mang ya ai wa, anhte a lam mahkra hpe chye ai, anhte myit ai hta grau nna myit mang ai, ngu ai lam ndai Chyum laika gaw anhte hpe tsun dan nga ai hte maren, anhte a lam hpe myit ya ai wa hte rau, anhte a sak hkrung lam hpe e anhte ap da nna, shi hte rau anhte ningnan gaw gap na matu ahkyak nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe e Karai Kasang a mungga hta, shi a mungga hta na la nna, hkan nang hkan sa let, sak hkrung lam hpe gaw gap ai hpaji rawng ai ni tai na matu, Mahte laika daw kaba 7 daw kaji 24 hta tsun da nga sai re. Dai re majaw, dai ni anhte hkrum kadup nga ai mabyin masa ni, anhte a mayak lam ni hpe e anhte bai yu dat yang, myit htum na zawn re ai, myit hkyi lit li na zawn re ai, shoi chyum shoi rang lam ni law la nga ai, ana zinli a majaw mung, rau hpawng rau de na n mai ai, hpaji sharin la na lam n mai ai, hpaga yumga magam bungli galaw na hkawm na sa na mung grai dut dang ga ai. Dai hta sha n-ga na, wenyi makam, nawku hpawng de na matu mung, anhte a matu dut dang ai lam law law rai nga ai. Rai timung, anhte a lam mahkra hpe chye ya wa gaw, anhte a lam hpe hkang shading ya nga ai majaw, hkying dan shagu hta anhte a lam shi hta ap da let, shi hte rau anhte gaw gap nga ga, anhte a shawng lam a matu Karai Kasang gaw kaja dik ai hku hkyen lajang tawn da ya let, anhte hpe e shi a grau htum ai chyeju hte anhte hpe e ngang kang ai lam hta e anhte hpe gaw sharawt la na re hpe kamsham nga ga, ngu na ndai mungga hte n-gun jaw dat nngai law. Chyeju kaba sai.